Ih hnoi nyei hoc-dauh oc, maaih hnyouv ngorc Ziouv. Yie naaic gaax mbuo, mbuo maaih hnyouv ngorc Ziouv nyei fai? Yiem mbuo nyei maengc naaic. Se gorngv oc, meih mbuo mv jaang mv nqaatv oc, mbuo hnamv taux wuom nyei fai? Mbuo hnyouv mv sie nor, mbuo hnamv taux nyanc nyei la'hnaangx nyei fai? Pou-tong nyei mienh nor, se gorngv ninh mbuo jaang mv nqaatv oc, ninh mbuo hnyouv mv sie nor, ninh mbuo mv hnamv taux nyanc nyei ga'naaiv ndongc haaix camv. Mv baac se gorngv ninh mbuo jaang nqaatv oc, nor ninh mbuo kungx hnamv taux wuom hnangv. Hnyouv sie nor, kungx hnamv taux oix nyanc nyei ga'naaiv hnangv. Se gorngv mbuo nyei hnyouv sie oc, mbuo hnamv taux la'hnaangx gauh camv jiex nyungc-nyungc. Se gorngv mbuo jaang nqaatv nor, mbuo hnamv taux wuom gauh camv jiex nyungc-nyungc. Mbuo buatc taux jaa jaang nqaatv, jaa ngorc wuom, jaa hnyouv sie, jaa ngorc lai-hnaangx, yiem mbuo pou-tong nyei maengc naaic hnangv nor oc. Haaix nyungc yaac bun mbuo jangx taux nzengc oc. Se gorngv mbuo jaang nqaatv mienh, hnyouv sie mienh, haaix nyungc baac mbuo jangx taux nzengc wuom caux nyanc nyei ga'naaiv hnangv nor. Mbuo nyei sin naaic hnangv nor zoux nyei bun mbuo. Kungx wuom caux lai-hnaangx naaic, se gorngv mbuo nyei sie mienh, jaang nqaatv mienh, kungx wuom caux lai-hnaangx naaic haih tengx duqv mbuo buangv hnyouv buangv eix. Se gorngv mbuo jaang nqaatv nyei mienh oc, mbuo mv oix, mv duqv wuom hopv, mv baac mbuo gorngv mingh hopv Pepsi fai oc, gorngv mingh hopv duqv soda fai wuom-gaam fai saah-dorngh nyei wuom fai oc, jaa hopv mbuo jaa nqaatv. Kungx wuom hnangv oc, bun mbuo haih, bun mbuo mv zuqc ngorc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, kungx nyanc lai-hnaangx bun mbuo mv zuqc sie hnangv. Hnangv mienh ngorc hopv ngorc nyanc nor, kungx hopv caux nyanc haih bun ninh mbuo buangv hnyouv buangv eix. Sienx Yesu mienh yaac fih hnangv nyei oc, cuotv liuz ninh mbuo maaih hnyouv ngorc Yesu. Cuotv liuz oc, Yesu, ninh mbuo maiv maaih lamh kaux dorngx, maiv lamh hnamv dorngx. Mv gunv ninh mbuo dorh haaix nyungc daaih an ninh mbuo ngorc nyei oc, mbuo baamh mienh naaiv Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih nyungc ngorc nyei, mbuo nyei hnyouv naaic yietc liuz kungx ngorc nyungc nyei. Cuotv liuz maaih Yesu zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv gunv gorngv mbuo dorh haaix nyungc daaih dapv, dorh haaix nyungc daaih an oc, yietc liuz kungx jienv, mv haih buangv hnyouv buangv eix. Mbuo oix mangc taux, mbuo mangc taux dongh lungh ndiev butv zoih jiex dauh mienh. Mienh naaic gaax ninh ndongc haaix buangv hnyouv oc, mv gaengh buangv hnyouv, aengx duqv deix daaih buangv hnyouv. Mv maaih hnoi buangv hnyouv buangv eix. Se gorngv mbuo dorh ganh nyungc daaih jaa div, dorh daaih an jienv oc, ndongc haaix an ndongc haaix camv baac mbuo nyei maengc naaic jaa kungx daaih hnangv mbuo nyanc ga'naaiv nor. Jaang nqaatv ngorc wuom nyei mienh oix zuqc hopv wuom, oix zuqc nyanc hnaangx. Mbuo nyei maengc ngorc nyei, maaih nyungc yiem mbuo nyei maengc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih oc, bun mbuo caux ninh maaih jiu tong. Mv baac weic zuiz bun mbuo nqaeqv jienv oc. Hnangv nor nor mbuo baamh mienh mbuo haih ngorc nyungc nyei, ngorc zaangc zien Ziouv. Weic naaic oc, yiem lomc zaangc dongh ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo mv zeiz zaangc Ziouv oc, ninh mbuo lorz nyungc daaih zaangc nyungc-nyungc baamh mienh. Yiem naaiv lungh ndiev oc, ninh mbuo oix zuqc zaangc nyungc gauh hlo deix ninh mbuo, zaangc nyungc gauh hlang deix ninh mbuo. Mv gunv gorngv ninh mbuo longc buoz diu doz waac daaih nyei ga'naaiv fai oc, ninh mbuo oix sienx gorngv ninh mbuo zaangc nyungc nyei. Yiem ninh mbuo hnyouv naaic ninh mbuo maaih nyungc oix zaangc, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih zaangc ninh nyei mienh. Weic naaiv oc, Ndaawitv Hungh Diex oc, Ndaawitv Hungh Diex ninh yiem deic-bung-huaang nyei ziangh hoc, ngorc wuom nyei ziangh hoc, mv maaih wuom hopv nyei ziangh hoc, ninh zoc diuh nzung daaih. Singx Nzung Sou 63 zaang da'yietv yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh aah! Meih zoux yie nyei Tin-Hungh. Yie longc hnyouv zimh lorz meih. Yie nyei hnyouv ngorc haic meih. Yie za'gengh oix haic meih hnangv yiem deic-bung haanz mborngz nqaai nyei maiv maaih wuom nyei dorngx nor. Ninh gorngv, yie ngorc meih, ngorc Ziouv, yie nyei hnyouv ngorc Ziouv. Ninh gorngv weic zuqc mv maaih haaix nyungc haih bun yie nyei hnyouv haih buangv hnyouv buangv eix, yie ngorc meih. Yie nyei hnyouv ngorc Ziouv. Hnangv yiem naaiv deic-bung haanz nyei mienh, ninh mbuo nyei hnyouv oc, ninh mbuo ngorc taux wuom, ninh mbuo jaang nqaatv ngorc taux wuom nor. Weic naaiv oc, weic zuqc ninh ngorc Ziouv nyei mienh, ninh se haih bungx hnyouv Ziouv, weic ninh haih buangv hnyouv yiem Ziouv. Mv daan naaiv, ninh haih bungx hnyouv yiem Ziouv. Hnangv nor mbuo ni oc, mbuo ngorc Tin-Hungh nyei fai oc? Ih hnoi nyei hoc-dauh oc, maaih hnyouv ngorc Ziouv. Matv^taai Sou 15 zaang, Matv^taai Sou da'hmz zaang da'yietv yiemc taux 12 yiemc. Ngorc Ziouv nyei mienh oc, mbuo mangc gaax Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Matv^taai Sou da'hmz zaang da'yietv yiemc taux 12 yiemc Ging-Sou ninh gorngv, Yesu buatc mienh ndongc naaic camv, ninh ziouc faaux norm mbong mingh zueiz jienv. Ninh nyei sai-gorx mbuo yaac daaih yiem zunv. Yesu ziouc jiez gorn njaaux ninh mbuo. Ninh gorngv, Ganh hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Maaih youh nzauh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix tengx jaiv youh nzauh. Hnyouv suonc wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc duqv Tin-Hungh laengz bun ninh mbuo oix duqv zipv nzengc, zipv nzengc. Ngorc oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix bun ninh mbuo duqv buangv eix. Mbuo nyei hoc-dauh yiem naaiv zorqv cuotv dauh, ngorc oix zoux horpc Tin-Hungh, ngorc Tin-Hungh oc, maaih hnyouv ngorc Ziouv nyei mienh, hnangv Singx Nzung Sou gorngv nor. Korv-lienh mienh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix korv-lienh ninh mbuo. Maaih cing-nzengc nyei hnyouv wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc ninh mbuo oix duqv buatc Tin-Hungh. Kuinx i bung mienh horpc hnyouv daaih maaih baengh orn wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix nyiemc ninh mbuo zoux ninh nyei naamh nyouz. Weic zoux ei Tin-Hungh nyei eix zuqc mienh zoux doqc wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei Ziouv gunv ninh mbuo. Meih mbuo weic yie zuqc mienh gorngv doqc, zoux doqc, zuqc mienh gorngv nyungc-nyungc waaic nyei jauv, meih mbuo ziouc maaih njien-youh aqv. Oix zuqc njien-youh a'hneiv weic zuqc yiem wuov tin-dorngh maaih domh zingh nyeic oix bun meih mbuo. Zinh ndaangc douc waac nyei mienh fih hnangv nyei zuqc mienh zoux doqc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, Zaangc Diex, cuotv liuz Ziouv yienc yie mbuo nyei hnyouv. Yie mbuo nyei hnyouv gengh ngaengc hnangv la'bieiv nor. Yie mbuo nyei hnyouv gengh jieqv, Zaangc Diex. Mv baac laengz zingh Yesu Giduc nyei nziaamv nzaaux yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Zaangc Diex, mv gunv yie mbuo nyei hnyouv ndongc haaix jieqv fai, Zaangc Diex, Ziouv nyei nziaamv haih nzaaux nzengc daaih benx baeqc hnangv sorng nor. Yie mbuo laengz zingh, Zaangc Diex, cuotv liuz Ziouv bun yie mbuo maaih nyungc siang-hnyouv. Yie mbuo gengh mv maaih hnyouv ngorc Ziouv weic zuqc mouz laanh baamh mienh, Zaangc Diex. Cuotv liuz ninh mbuo duqv Ziouv goiv yienc ninh mbuo nyei maengc. Cuotv liuz ninh mbuo duqv sienx Ziouv, duqv zipv Ziouv, duqv Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv nyei mienh, Zaangc Diex. Ninh mbuo gengh mv maaih hnyouv ngorc Ziouv, mv maaih hnyouv oix hiuv Ziouv, mv maaih hnyouv oix hnamv Ziouv, mv maaih hnyouv oix ei Ziouv, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, bun yie mbuo nyei hnyouv haih nzuonx daaih, haih mau daaih lorz Ziouv, Zaangc Diex, haih maaih hnyouv haih ngorc taux Ziouv. Zaangc Diex, yie zueiz jienv naaiv, yie hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh mienh mbuo zueiz jienv naaiv nyei mienh, zinh ndaangc ninh mbuo ngorc jiex lai-hnaangx nyei, Zaangc Diex, ninh mbuo ngorc ndongc haaix kouv, ninh mbuo bun ninh mbuo haih hiuv duqv gorngv ninh mbuo hnangv nor horpc zuqc ngorc taux Ziouv nyei waac, Zaangc Diex, ngorc taux Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex, yie mbuo sienx Ziouv mienh yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc haaix nor ziangh, zuqc haaix nor zoux. Ziouv nyei waac mengh nyei, Zaangc Diex. Mv zeiz gorngv yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv hiuv duqv Ziouv nyei waac, liemh mv haih ei Ziouv nyei waac, mv zeiz. Mv baac domh sic naaic yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac nyei, mv baac yie mbuo mv ei hnangv. Mv zeiz gorngv yie mbuo mv hiuv duqv. Weic naaiv, Zaangc Diex, se gorngv Ziouv nyei waac mengh mengh nyei naaiv Ging-Sou, se gorngv Ziouv nyei waac donv taux yie mbuo, Zaangc Diex, yie mbuo zuqc muangx. Ziouv nyei waac njaaux taux yie mbuo, kuinx taux yie mbuo, yie mbuo gengh zuqc ei jienv. Ziouv nyei waac orn taux yie mbuo, yie mbuo gengh zuqc bungx hnyouv Ziouv nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex. Weic naaiv Ziouv nyei waac gengh mengh nyei naaiv Ging-Sou bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh hnangv nor ziangh hnangv nor zoux. Weic naaiv tov Ziouv Singx Lingh zoux gong tong taux Ziouv nyei waac bun taux yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, Zaangc Diex, dongh ninh mbuo haiz yiem m'normh. Tov Ziouv dorh bieqc dongh ndo jiex nyei nqorngv-famv, ndo jiex nyei hnyouv, Zaangc Diex, yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo haih hiuv duqv Ziouv nyei waac liuz haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv waac zoux, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Yiem naaiv Matv^taai Sou 5 zaang 1 mingh taux 12 nor, Yesu buatc mienh ndongc naaic camv oc. Ninh gorngv mienh camv gorx, Yesu faaux norm mbong mingh zueiz jienv wuov, ninh nyei sai-gorx mbuo yiem zunv wuov oc. Mienh camv nyei, mv baac Yesu njaaux nyei waac naaic ninh njaaux taux sai-gorx mbuo hnangv. Mienh camv gorx daaih gapv zunv oc, liuz ninh faaux gu'nguaaic mbong mingh liuz njaaux ninh sai-gorx mbuo. Yesu oix bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv caux mbuo buangh zuqc nyei naaiv baamh gen jauv maaih ziex nyungc nyei. Ninh oix gorngv oc, Tin-Hungh naaiv ninh mv daan gorngv mbuo, ninh mv oix bun mbuo sienx Yesu mienh mv zeiz minc zinh nyei, mv zeiz gorngv ziangh fai sienx minc zinh, mv baac oix yiem gu'nyuoz hnyouv njiec cuotv daaih. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo zoux ei minc zinh nyei jauv oc, mbuo buoqc zaangc sienx Tin-Hungh mienh zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux oc, hnangv nor mv maaih mienh buatc nyei ziangh mbuo mv zoux ei naaic mi'aqv, weic zuqc mbuo ziangh minc zinh mienh buatc nyei hnangv. Mv baac se gorngv Tin-Hungh ninh yienc yiem gu'nyuoz yienc cuotv nor, mbuo nyei maengc mbuo ziangh naaic, norm-norm ziangh hoc mbuo ziangh doix-diuc Ging-Sou, doix-diuc Ziouv nyei waac. Naaiv hnangv nor, maaih mienh camv mienh mbuo sienx gorngv, se gorngv mbuo buatc taux mbuo doqc naaiv nor, naaiv naaic Janx nyei waac gorngv daaih naaic, doix-dekc taux mbuo baamh mienh bieqc hnyouv taux nyei. Camv nyei oc, mbuo baamh mienh nor, ninh mbuo sienx gorngv, se gorngv ninh mbuo, yiem naaiv baamh gen nor, ninh mbuo mangc taux minc zinh nyei jauv oc. Yesu gorngv nyei dorh jienv yie doqc mv deix 12 yiemc naaiv doix-dekc taux nyungc-nyungc dongh mbuo baamh mienh hnamv taux nyei. Weic zuqc haaix nyungc? Baamh mienh ninh gorngv ninh mbuo maaih orn-lorqc, ninh mbuo maaih a'hneiv, maaih njien-youh. Se gorngv ninh mbuo butv zoih, se gorngv ninh mbuo maaih mv maaih baengc oc, hnangv mbuo haiz daux gaux nor, mv maaih baengc, ninh mbuo mv maaih you-nzauh, Ninh mbuo maiv haaix nyungc hoic ninh mbuo, maiv haaix nyungc ging borqc ninh mbuo, maaih gong longx duqv nyaanh camv, duqv zinh nyaanh camv yiem gong. Maiv haaix nyungc daaih hoic ninh mbuo nyei jauv oc. Mv deix zungv naaiv nor, ninh mbuo sienx gorngv naaic, ninh mbuo naaic maaih orn-lorqc nyei mienh. Mbuo buatc nor, mbuo gorngv naaic ninh mbuo maaih orn-lorqc nyei mienh. Mv baac oc, Yesu njaaux nyei naaic doix-dekc taux mbuo mienh hnamv nyei jauv camv gorx, doix-dekc taux baamh gen nyei jauv oc. Yesu gorngv jomc. Yesu gorngv maaih nzauh, maaih ngorc, zuqc mienh hoic. Mv deix mienh naaiv maaih orn-lorqc. Naaic hnangv nor haih hnangv nor, zien njien-youh, zien maaih orn-lorqc naaic. Hnangv naaiv ninh gorngv Janx nyei waac naaic blessed wuov joux waac wuov oc. Ninh gorngv maaih orn-lorqc. Singx Nzung Sou ninh hnangv nor gorngv, Singx Nzung Sou da'1 zaang da'1 ninh gorngv, maaih orn-lorqc nyei mienh maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix, maiv yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec, yaac maiv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh. Daaux nzuonx ninh a'hneiv Ziouv nyei leiz-latc, ziux yiez fei fangv Ziouv nyei leiz. Maaih orn-lorqc nyei mienh naaic hnangv nor. Mv baac ih hnoi yie oix bun mbuo mangc taux biei nyungc juoqc setv oc, biei nyungc juoqc setv bun sienx Tin-Hungh mienh duqv njien-youh. Mv deix biei nyungc juoqc setv naaiv yiem dorh jang mbuo doqc wuov deix 12 yiemc Ging-Sou zorqv cuotv daaih. Da'yietv nyungc juoqc setv oc, bun mbuo sienx Yesu mienh haih duqv njien-youh naaic, ninh gorngv da'yietv nyungc, zieqv duqv ganh nyei lingh wuonh qiemx zuqc Ziouv nyei mienh. Naaiv ninh gorngv taux gorngv Matv^taai Sou da'5 zaang da'3 yiemc gorngv, ganh hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Zieqv duqv ganh oc, zieqv duqv ganh gorngv ganh mv haih njoux ganh. Zieqv duqv ganh oc, biaux mv ndutv zuiz. Zieqv duqv ganh zoux zuiz-mienh, ziouc lorz Tin-Hungh. Mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo ganh se zuiz-mienh, mbuo hnangv naaiv qiemx zuqc njoux Ziouv. Mv hiuv duqv gorngv ganh jaang nqaatv nor, mbuo hnangv hiuv duqv gorngv mbuo ngorc wuom. Mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo ganh hnyouv sie nor, mbuo hnangv hiuv duqv mbuo oix zuqc nyanc hnaangx. Mv buatc oc, corc mbuo mv buatc Tin-Hungh cing-nzengc naaic, mbuo mv haih nyiemc zuiz. Mbuo mv buatc Tin-Hungh cing-nzengc naaic, mbuo yaac mv haih guangc zuiz. Mbuo zuqc buatc Tin-Hungh cing-nzengc, mbuo cingx daaih guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Maaih njien-youh nyei mienh zieqv duqv gorngv oc, ninh yaac hiuv duqv gorngv ganh nyei lingh wuonh naaic qiemx zuqc Ziouv. Mbuo lungh ndiev mbuo buatc baamh mienh gorngv ninh mbuo maaih njien-youh nyei mienh, cuotv liuz ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei mienh oc, zien-zien yiem ninh mbuo maengc naaic mv maaih njien-youh, maaih gamh nziex, maaih cau fiem, maaih nzauh nyei jauv, maaih kuonx naanc nyei jauv, maaih ziex nyungc kuonx hnyouv sic. Mbuo buatc taux maaih njien-youh nyei mienh naaic zieqv duqv ninh mbuo ganh nyei lingh wuonh qiemx zuqc Ziouv, hnangv mienh jaang nqaatv lorz buatc wuom, hnangv ngorc hnaangx mienh lorz buatc lingh ndeic nor. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv, dongh nyungc mienh naaiv ninh gengh maaih njien-youh. Maaih dauh mienh ninh gorngv, butv zoih jiex lungh ndiev mienh yiem Singapore. Ninh gorngv, ninh laaic duqv gorngv ninh maaih nyungc-nyungc nzengc, ninh maaih orn-lorqc. Mv baac ninh gorngv cuotv liuz ninh lorz Tin-Hungh, cuotv ninh lorz buatc Tin-Hungh daaih oc, ninh maengc ziouc maaih orn-lorqc njien-youh. Nduqc nyungc Tin-Hungh hnangv oc, bun mbuo nyei maengc kungx naaic haih lorz duqv buatc Tin-Hungh. Naaiv nyungc mienh sienx Yesu mienh oc, duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo maengc, duqv buangv eix, buangv eix yiem ninh mbuo maengc. Duqv beuv, naaiv hnangv ngorc hnaangx mienh duqv beuv naaic weic Tin-Hungh. Cuotv liuz Tin-Hungh naaic ninh mv haih duqv beuv, ninh mbuo ngorc naaic hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo lorz buatc Tin-Hungh naaic, mv zeiz gorngv, O, yie sienx meih gorngv deix waac yie gan jienv sienx, mv zeiz oc. Naaic Tin-Hungh zoux gong yiem nqa'haav mbuo dongh mv buatc nyei. Ninh ken mbuo nzuonx daaih. Ninh bun mbuo haih zieqv duqv ninh, bun mbuo haih zipv ninh, bun mbuo haih sienx kaux ninh, weic zuqc ninh zoux nyei gong yietc zungv mv zeiz bangc kaux mbuo. Mbuo duqv njoux naaic mv zeiz bangc kaux mbuo, bangc kaux Tin-Hungh nyei en nduqc nyungc hnangv. Weic naaic yie se gorngv duqv njoux zien sienx Tin-Hungh mienh naaic, meih mv haih ndortv njoux en, weic duqv njoux naaic mv zeiz meih ganh njoux meih ganh, mv zeiz meih mingh sienx Yesu, mv zeiz yie zipv Yesu. Yesu njoux meih. Yesu ninh gorngv jienv oc, cuotv liuz Zaangc Diex ken, maiv maaih haaix dauh haih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Hnangv nor, zorqv Tin-Hungh njoux meih nyei mienh, meih zuqc maaih goiv yienc nyei maengc weic zuqc Tin-Hungh zoux nyei gong yiem meih maengc. Weic zuqc maaih Singx Lingh zoux gong yiem meih maengc, zuqc maaih benx goiv yienc nyei maengc. Da'yietv nyungc mienh, ninh mbuo duqv njien-youh nyei mienh oc, ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo ganh lingh wuonh qiemx zuqc Ziouv nyei mienh. Mbuo nyei maengc oc, mbuo zieqv duqv mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei fai? Mbuo baaux nzung gorngv, Yie qiemx zuqc Ziouv gauh camv jiex qiemx zuqc nyungc-nyungc. Mbuo baaux nzung hnangv nor nyei, mv baac mbuo gengh sienx hnangv nor nyei fai? Mbuo gorngv hnangv nor, mbuo baaux hnangv nor nyei, mv baac mbuo gengh sienx hnangv nor nyei fai oc? Da'nyeic nyungc mienh, nzauh taux ganh nyei lingh wuonh, zieqv duqv ganh nyei zuiz, hnyouv mun taux ganh nyei zuiz. Naaiv hnangv nor, Matv^taai Sou da'5 zaang da'4 yiemc, Maaih youh nzauh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix tengx jaiv youh nzauh. Mv deix naaiv mv zeiz gorngv youh nzauh dongh meih buangh zuqc kouv naanc nyei sic, mv zeiz nyungc youh nzauh. Maaih youh nzauh nyei mienh aeqv, hnangv haaix nor duqv njien-youh? Se gorngv, o, meih buangh zuqc maaih ziex nyungc nzauh yiem meih maengc, buangh zuqc ziex nyungc ga'naaiv yiem meih maengc, meih maaih youh nzauh, meih maaih njien-youh, hnangv nor naaic mv zeiz orqc. Meih buangh zuqc youh nzauh meih hnangv nor njien-youh. Mv baac mv nyungc youh nzauh naaiv, hnangv ei da'nyeic Ko^lin^to Sou da'7 zaang da'10 yiemc gorngv, weic zuqc mienh ei Tin-Hungh nyei eix nzauh. Mbuo nzauh ei Tin-Hungh nyei eix nyei mienh, naaiv nyungc nzauh haih bun mienh goiv hnyouv ziouc duqv njoux. Dongh yiemc Ging-Sou, da'nyeic Ko^lin^to Sou da'7 zaang da'10 yiemc. Hnangv naaic mienh ziouc maiv hnamv nzuonx, mv baac ei baamh mienh nyei za'eix nzauh nor, kungx bun mienh zuqc daic hnangv. Ei baamh mienh nyei za'eix nzauh bun mienh zuqc daic. Ei Tin-Hungh nyei eix nzauh wuov deix bun mbuo haih duqv njoux. Ei Tin-Hungh nyei za'eix nzauh, nzauh taux ganh nyei lingh wuonh, nzauh taux ganh zoux nyei zuiz, hnyouv mun taux ganh nyei zoux nyei zuiz, maaih youh nzauh wuov deix maaih njien-youh weic zuqc Tin-Hungh jaiv ninh mbuo youh nzauh. Nzauh taux ganh zoux nyei zuiz. Naaiv nyungc youh nzauh se maiv zeiz pou-tong mienh nzauh weic zuqc ninh butv baengc fai weic zuqc ninh maaih kuonx naanc nyei sic fai mv zeiz dongh nyungc youh nzauh, fai maaih fu'jueiv mv muangx waac mbuo nzauh fai mv zeiz dongh nyungc nzauh. Mv nyungc nzauh naaiv nzauh taux mbuo ganh zoux nyei zuiz, dongh mbuo buatc Tin-Hungh cing-nzengc haic. Mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo nzauh taux mbuo zoux nyei, nzauh taux mbuo zoux dorngc nyei jauv. Naaiv nyungc nzauh naaiv weic zuqc ganh zieqv duqv ganh nyei lingh wuonh qiemx zuqc nyei, ziouc nzauh taux ganh nyei lingh wuonh nyei jauv. Maaih mienh nzauh taux ziex nyungc nyei orqc, mv baac ninh mbuo mv nzauh taux ninh mbuo lingh wuonh, weic zuqc ninh mbuo hnamv taux minc zinh, hnamv taux yie naaiv mv seix zaangc hnangv, yie daic liuz nor baac lorqc, ninh mbuo laaic hnangv nor. Mv baac daic liuz orqc, maaih i norm dorngx meih mingh, tin-dorngh fai deic nyuoqc. Tin-dorngh fai deic nyuoqc, yiem meih maaih qiex maaih qangx nyei coc meih haih ginv mingh. Tin-Hungh ninh bun mbuo qangx hnangv nor orqc. Naaiv ga'jiex gorngv nzauh taux zuiz, hnyouv mun taux zuiz, nzauh taux zuqc dingc zuiz weic lingh wuonh nyei qiemx zuqc nyei. Maiv maaih yietc laanh mienh orqc haih ziangh duqv buangv yiem mbuo nyei maengc. Cuotv taux mbuo buangh zuqc yiem naaiv seix zaangc naaiv maaih lorqc, maaih naanc zingh nyei. Mv baac mv zeiz gorngv weic youh nzauh daaih laaix bun mbuo duqv njien-youh, mv zeiz. Mouz laanh mienh sienx Tin-Hungh mienh weic zuiz bieqc baamh gen daaih, mouz laanh mienh maaih naanc zingh, maaih youh nzauh yiem naaiv seix zaangc. Sienx Yesu mienh naaic fih hnangv nyei orqc. Hnangv gorngv maaih ziangh hoc mbuo mun mbuo kouv nyei. Naaiv mbuo gorngv meih, o, meih kouv, meih maaih njien-youh lorqc, mv zeiz lorqc. Meih kouv nyei, yiem meih kouv nyei ziangh hoc naaic meih buatc Tin-Hungh nyei qaqv zoux gong yiem meih nyei maengc. Yiem meih zuqc nyiemv nyei ziangh hoc orqc, Tin-Hungh bun meih duqv orn hnyouv yiem meih buangh zuqc nyei sic. Youh nzauh nyei jauv naaic mv zeiz nyungc-nyungc waaic nyei. Yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo zuqc hiuv duqv naaic orqc. Youh nzauh nyei jauv naaic mv zeiz nyungc waaic. Yesu gorngv, meih mbuo ih zanc ngorc jienv yiem nyei mienh maaih njien-youh aqv, weic zuqc meih mbuo oix duqv nyanc beuv. Meih mbuo ih zanc nyiemv jienv nyei mienh maaih njien-youh aqv, weic zuqc meih mbuo oix duqv jatv. Lugaa Sou da'6 zaang 21 yiemc. Seix zaangc nor mbuo maaih ziouc nzauh, maaih ziouc nyiemv. Mv baac naaiv minc zinh hnangv, nangv gorngv yiem naaiv baamh gen nor hnangv mbuo nqipv m'zing nor hnangv. Mbuo ziangh hoc jiex jienv mingh. Mbuo gox jienv mingh, mbuo mv lauh ziouc jiex jienv mingh. Mbuo haiz gorngv maaih deix ziangh hoc nangv jienv njiec. Mv baac dongh yiem mbuo qiex dangx mingh yietc liuz yietc seix orqc, maanc gouv maanc doic yiem nyei dorngx naaic, jienv jiex jaaix jiex dongh bun mbuo ginv nyei aqv. Hnangv nor se daaih gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo maaih mbiuv yiem mbuo nyei maengc bun cing gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv zeiz gorngv deix waac hnangv liuz mienh dorh jienv gorngv liuz deix waac naaic sienx Yesu. Zorqv mbuo zaah Ging-Sou naaic mv maaih norm dorngx hnangv nor. Mv baac mbuo zaah Ging-Sou mienh mbuo buatc haaix dauh sienx Yesu yiem naaiv Ging-Sou naaiv benx goiv yienc nyei mienh. Sienx baac Tin-Hungh orqc, weic zuqc Tin-Hungh njoux ninh mbuo, ninh mbuo nyei maengc goiv yienc. Yiem ziepc nzaangc jaax dauh orqc, yiem ziepc nzaangc jaax dauh janx-zaqc ninh duqv njoux weic ninh sienx kaux Yesu. Baulo orqc, zoux kuv sic nyei, mv baac ninh duqv njoux weic ninh sienx kaux Tin-Hungh. Mouz laanh mienh naaiv Ging-Sou nor, ninh mbuo duqv njoux weic sienx kaux Tin-Hungh. Mv zeiz ninh mbuo zoux nyei kuv sic, mv baac sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc zoux kuv sic benx mbiuv gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux yiem youh nzauh nyei sic mbuo duqv Tin-Hungh orn hnyouv benx njien-youh nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei naaiv baamh gen nor, mbuo nyei sin buangh zuqc fai orqc, njaaux taux mbuo gorngv mbuo nyei maengc naaic gengh nangv nyei, mv lauh haih jiex nyei. Ninh bun mbuo oix zuqc ziangh mbuo nyei maengc, mbuo maaih nyei diemv-diemv qiex naaic gengh jienv gorx, jaaix gorx bun mbuo. Ninh bun mbuo ziangh duqv buangv mbuo nyei maengc, bun mbuo mv guangc mbuo nyei ziangh hoc. Maaih camv gorngv mbuo longc mbuo ziangh hoc mbuo guangc ziex nyungc nyei. Mv baac yietc nyungc dongh horpc zuqc zoux nyei orqc, mbuo mv zoux. Ninh mbuo korv-fiqv nyei dongh mbuo mv zoux nyei. Mbuo hnamv nzuonx mbuo nyei maengc nor, mangc gaax maaih ziex nyungc dongh mbuo zoux nyei, mbuo feix duqv mbuo nzuonx mingh haih yienc. Mv haih yienc jiex daaih nyei, mv baac haih zorc mingh wuov ndaangc nyei jauv. Naaiv jienv gorngv weic duqv Yesu nyei waac tengx jienv bun mbuo haih jaiv you-nzauh. Zorqv mbuo gengh maaih you-nzauh yiem naaiv baamh gen naaic, Tin-Hungh nyei waac haih tengx mbuo jaiv you-nzauh nyei, mv baac mv nyungc nzauh taux ganh nyei zuiz, nzauh maaih you-nzauh wuov deix naaic, maaih njien-youh naaic, ninh mbuo nzauh taux ninh mbuo zuiz, nzauh taux ninh mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv. Maaih camv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo horpc zuqc nzauh taux mbuo lingh wuonh nyei jauv, nzauh taux mbuo hmuangv doic lingh wuonh nyei jauv, nzauh taux mbuo laangz zong mienh lingh wuonh nyei jauv. Mbuo horpc zuqc zuqc bueix m'njormh weic zuqc mbuo nzauh taux ninh mbuo lingh wuonh nyei jauv. Zorqv mbuo gengh sienx gorngv mv sienx Tin-Hungh mienh ndortv deic nyuoqc, sienx Tin-Hungh mienh mingh tin-dorngh, ninh mv sienx Tin-Hungh nor oc, mbuo gengh zuqc nzauh taux ninh lingh wuonh nyei jauv nyei. Da'faam nyungc oc, maaih zien maaih njien-youh nyei mienh, haih gunv duqv ganh nyei mienh. Da'faam nyungc naaic hnangv nor, Matv^taai Sou da'5 zaang da'5 yiemc gorngv, hnyouv suonc wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh laengz bun ninh mbuo oix duqv zipv nzengc. Hnyouv suonc wuov deix oc, hnyouv suonc wuov joux waac naaic eix leiz hnangv maaz naaic. Maaz naaic mbuo zinh ndaangc mbuo mienh gox baan mbuo yungz jiex maaz fai oc, hieh maaz nor, mienh mv geh jiex nor, hieh maaz naaic hnangv jangx maaz butv ndin nor oc. Mbuo geh mv duqv geh, ninh haih biu daaih mbuo ndortv nyei. Mv baac maaz oc, ninh mbuo zorqv nzuonx daaih fai ninh mbuo njaaux gorngv maaz oc, maaz maaih qaqv bun meih geh, mv baac maaz ninh suonc mi'aqv. Ninh nyei qaqv naaic ninh gunv duqv mi'aqv, ninh haih gunv duqv ninh nyei qaqv mi'aqv. Naaic eix leiz naaic, maaz maaih qaqv mv baac gunv jienv liuz, mbuo buatc tiux duqv horpc aqv. Tiux mv butv ndin, mbuo buatc ninh mbuo tiux duqv horpc, ninh mbuo tiux saaix aqv oc. Mv baac maaz naaic mv gunv qaqv nor, tiux hnangv maaz butv ndin nor, biu meih haih ziex nyungc nyei. Yesu gorngv nyei naaic, hnyouv suonc nyei mienh, hnyouv suonc nyei mienh naaic maaih njien-youh, haih gunv duqv ninh mbuo ganh oc, haih gunv duqv ninh mbuo, mv gorngv ninh mbuo Tin-Hungh bun qaqv ninh mbuo ziex ziex nyungc gong, mv baac ninh haih gunv duqv ninh mbuo ganh maaih njien-youh. Baamh mienh gorngv oc, mienh zoux dorngc meih, oix zuqc jaauv win oc. Baamh mienh hnangv nor nyei. Mv baac oc, Yesu gorngv oc, maaih njien-youh wuov deix, haih duqv fuqv wuov deix naaic, dongh hnyouv suonc nyei mienh. Mbuo buatc mienh gorngv joux waac meih, meih diev duqv nyei nyungc nor, naaic ninh gorngv maaih njien-youh nyei dongh deix mienh. Hnyouv suonc zuov Ziouv, hnyouv suonc zuov jienv Ziouv daaih da'nyeic wuov nzunc, dongh nyungc hnyouv suonc oc. Mv zeiz ih zanc minc zinh duqv nyei. Hnyouv suonc naaic haih gunv duqv ganh weic Singx Lingh ziangh nyei biouv. Maaih hnyouv suonc nyei mienh oc, naaiv nyungc naaiv mbuo camv nyei mbuo mv hiuv duqv oc, mv baac naaiv nyungc naaiv gengh aqc nyei bun yie zoux oc, benx hnyouv suonc nyei mienh. Weic zuqc camv nyei oc, mbuo mv zeiz dongh nyungc mienh. Baamh mienh oc, mbuo zoux deix hnyouv oc, ei mbuo ganh ga'qiex oc, ei mbuo ganh hnyouv. Mv baac mbuo zuqc bun Singx Lingh gunv mbuo. Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang 22 taux 23 gorngv, mv baac Singx Lingh bun nyei se Singx Lingh ziangh nyei biouv oc, se bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, bun mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, zoux hnyouv suonc haih gunv duqv ganh. Naaiv deix yietc zungv jauv leiz-latc maiv haangh. Yietc nyungc Singx Lingh ziangh nyei biouv naaic zoux hnyouv suonc haih gunv duqv ganh. Cuotv liuz Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv haih gunv duqv ganh oc. Mienh niouv cie jiex, mbuo zungv haih qiex jiez nyei oc. Ih hnoi yie taux naaiv daaih, yie laengz zingh Tin-Hungh nyei weic zuqc hnyouv. Jiex daaih norm buoqc zaangc yie mingh dien norm dorngx oc, i nzunc ziex dien daic mi'aqv oc. Nzunc baav naaic mbuo laaic duqv mbuo nyei ziangh hoc naaic, mbuo mv gorngv mbuox mienh mbuo ziangh duqv hnangv nor, mbuo laaic duqv mbuo niouv cie naaic hungh heic nyei. I nzunc yie mingh maengx oc, mingh maengx naaic yie mangc buatc janx yiem go nyei, yie jiex jauv nor, yie niouv 75, janx naaiv niouv 85, 90 deix dorngx. Liuz wuov zanc hnoi yie jiex dien, yie buatc ninh yiem go yie jiex nor, ninh daaih fatv gorx jiex nyei ga'hlen oc, yie jiex ndie lenh ninh daaih jiex daaih, jiex corc zunc daaih gengh yietc ndorqc mv bei hnangv daaih. Mv maaih hnyouv hnamv taux aqv, hnamv taux Tin-Hungh nyei en nduqc nyungc. Naaic Tin-Hungh nyei buoz baav jienv hnangv. Corc yie jiex gengh siepv dangh hnangv oc, gengh mv dienv yietc nqipv m'zing hnangv, yaac corc zuqc ninh mi'aqv. Daaih mv hiuv duqv naaic ninh mbuo mingh daaih naaic siepv oc. Yie gorngv yie mbuo nyei maengc maaih ziangh maengc naaic, gengh laengz zingh haic Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh gengh goux jienv. Weic naaic mbuo haiz taux Tin-Hungh goux jienv, Tin-Hungh liuc leiz ziangx mbuo haiz taux naaic camv gorqv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Naaic duqv mingh maengx hnangv nor, nzuonx maengx yaac hnangv nor. Liuz bun yie jangx taux mbuo nyei maengc gengh yietc diemv qiex, mbuo ziangh fai daic naaic yietc diemv qiex hnangv. Corc mbuo mv haih tauv mv diemv qiex naaic mbuo daic mi'aqv. Mv gunv meih gox fai meih lunx fai nduqc dangh mv haih tauv yietc diemv qiex hnangv, meih daic mi'aqv. Weic naaiv oc, gengh jienv gorx Tin-Hungh liuc leiz ziangx mbuo nyei maengc. Da'faam nyungc maaih njien-youh nyei naaic, haih gunv duqv ganh. Gunv duqv ganh maaih leiz gorngv hnyouv suonc zuov jienv Ziouv. Maaih ziex nyungc nyei oc, mbuo gorngv Tin-Hungh daaih aqv, Tin-Hungh daaih aqv, ndongc naaiv lauh. Tin-Hungh bun meih maaih qangx yiem naaiv baamh gen, yiem mv norm baamh gen, dongh meih haih zoux nyei, dongh meih mv haih zoux nyei tin-dorngh nyei, ih zanc meih haih zoux nyei gunv zoux weic Tin-Hungh. Mv duqv gorngv zengc jienv ziangh hoc mv zoqc mbu'ziex baac meih haih zoux nyei. Sorng meih zengc jienv oc, mbuo zuqc ziangh gengh yietc diemv yietc diemv nor gengh jaaix gormx fungc nyei aqv. Naaiv yie gorngv maaih mienh ninh mbuo hiuv duqv ninh ziangh oc, maaih dauh hungh nor ninh ziangh ninh nyei maengc gan longx Tin-Hungh. Mv maaih nyungc dorngc. Ih hnoi gorngv doqc taux ninh nyei maengc oc, Hezekiah. Ninh die mbuo zoux waaic oc, mv baac ninh zoux hungh oc. Ninh zoux hungh daaih zaangc zienh nyei ga'naaiv ninh mietc nzengc. Ninh dorh mienh nzuonx daaih zaangc Ziouv, lorz baeqc fingx nzuonx daaih zaangc Ziouv. Ninh zoux hungh oc, lorz baeqc fingx daaih ziex nyungc nyei, laaix yietc zungv baeqc fingx gan longx Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh gorngv, Meih daic aqv. Ninh butv baengc daaih, Tin-Hungh gorngv, Meih liuc leiz ziangx meih ga'naaiv, meih daic aqv nor. Ninh yaac mv tov gorngv bun Tin-Hungh bun ninh ziangh oc. Ninh daux gaux hnangv, ninh gorngv, Ziouv aac, meih jangx duqv yie hnangv nor fu-sux meih. Ninh daux gaux liuz, Tin-Hungh mbuox douc waac mienh oc. Ninh daux gaux liuz, ninh mv gorngv mbuox Tin-Hungh gorngv bun ninh ziangh duqv haaix lauh fai aengx borqv jienv zorc ninh baengc fai, ninh mv gorngv taux naaic oc. Mv baac Tin-Hungh korv-lienh ninh. Tin-Hungh mbuox douc waac mienh mingh mbuox ninh gorngv, Weic zuqc meih ziepc zuoqv nyei gan longx yie dongh meih lunx nyei ziangh hoc, yie aengx bun meih ziangh duqv 15 hnyangx mingh wuov douc. Ninh hiuv duqv ninh aengx ziangh duqv 15 hnyangx mingh wuov douc, ninh za'naaic baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Weic zuqc ninh hiuv duqv ninh aengx maaih 15 hnyangx, yie zoux haaix nyungc mv daic lorqc, maaih 15 hnyangx nor, yie maaih 15 hnyangx, ninh za'naaic mv cau fiem taux. Mv baac mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo njang hnoi daic oc. Hnangv nor mbuo zuqc ziangh hnangv ih hnoi benx mbuo nqa'haav laai hnoi, mbuo zuqc ziangh hnangv nor buangv nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Da'feix nyungc maaih njien-youh nyei mienh aeqv, maaih hnyouv ngorc Ziouv nyei mienh. Ninh gorngv ngorc oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv wuov deix maaih njien-youh, weic zuqc Tin-Hungh oix bun ninh mbuo duqv buangv eix. Pou-tong nyei mienh aeqv, oix zoux horpc ganh nyei hnyouv, oix zoux horpc mienh nyei hnyouv. Yiem mbuo zueiz jienv naaiv oc, mbuo gorngv maaih deix mienh oix zoux horpc ninh mbuo auv hnyouv, zoux horpc ninh mbuo nqox hnyouv, zoux horpc ninh mbuo hmuangv doic hnyouv, zoux horpc jiu-baang nyei hnyouv, zoux horpc mienh muoz hnyouv, zoux horpc die maa nyei hnyouv, zoux horpc fu'jueiv nyei hnyouv, zoux horpc ziex nyungc mienh hnyouv. Mv baac mbuo ngorc oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nyei fai? Naaiv mv zeiz gorngv maaih hnyouv oix zoux horpc hnangv, mv baac gengh ngorc taux oix zoux horpc. Sienx Yesu nyei mienh ngorc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Tin-Hungh nyei hnyouv naaic caux ninh eix naaic yiem Ging-Sou maaih leiz gorngv mbuo gengh ngorc gorngv mbuo gengh haaix nyungc nyei baac hnangv mbuo ngorc wuom, hnangv mbuo ngorc hnaangx nor, sie gorngv mbuo kungx oix lorz Tin-Hungh nyei waac, oix ei Tin-Hungh waac. Maaih hnyouv zoux ei Ging-Sou se ngorc zoux horpc Tin-Hungh nyei mienh naaic hnangv nor. Ngorc zoux horpc Tin-Hungh hnyouv naaic maaih hnyouv oix ei Ging-Sou, duqv buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv nyei waac. Mv zeiz gorngv mbuo ngorc Tin-Hungh daaih liuz, mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo. Maaih deix mienh gorngv, Corc yie mingh buoqc zaangc nor, daaih Tin-Hungh tov naaiv, Tin-Hungh bun naaiv, daaih yie hnangv nor fongc horc nor, daaih Tin-Hungh bun naaiv yie. Mv zeiz oc. Naaiv gengh maaih hnyouv ngorc Tin-Hungh, dongh zien-zien nyei ngorc zoux horpc Tin-Hungh nyei mienh, ngorc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh, zien-zien duqv njien-youh orn-lorqc nyei mienh aeqv, ngorc Tin-Hungh nyei mienh. Maiv zeiz weic dongh ninh mbuo oix duqv nyei ga'naaiv oc. Maaih deix mienh gorngv, Yie mingh lorz Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh oix ceix nyungc bun yie nor, yie mingh lorz Tin-Hungh. Mv zeiz. Ging-Sou ninh gorngv gengh ngorc oix hiuv duqv Tin-Hungh. Hnangv Ndaawitv Hungh Diex yiem Singx Nzung Sou 42 zaang da'yietv ninh gorngv, O Tin-Hungh aah! Yie nyei hnyouv ngorc meih hnangv njaih ngorc ndoqv nyei wuom-daaih nor. Mbuo buonv orv nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Duqv yuoqv nyei ziangh hoc mbuo yiem wuov ndoqv hlen, wuom-hlen zuov jienv njaih njiec daaih. Njaih naaic zaih daaih nziouv zanc ninh ngorc gorx wuom, daic baac ninh zungv laengz daaih hopv wuom. Mv hopv wuom yiem jiex mbong yaac daic, njiec ndiev zuqc mienh buonv yaac daic, hnangv nor njiec seix mangc gaax. Njaih daaih njiec. Mbuo nyei hnyouv ngorc Tin-Hungh naaic hnangv njaih ngorc wuom nyei fai yiem deic-bung haanz naaic hnangv nor. Duqv njien-youh orn-lorqc nyei mienh aeqv, weic ninh mbuo maaih hnyouv ngorc Tin-Hungh. Maaih hnyouv ngorc Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc oix bun ninh mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh. Kungx nduqc dauh Tin-Hungh oc haih bun mbuo buangv hnyouv buangv eix. Mbuo oix zuqc lorz Tin-Hungh. Maaih hnyouv lorz Tin-Hungh, lorz cing-nzengc nyei jauv, Tin-Hungh cingx bun mbuo maaih njien-youh duqv buangv hnyouv buangv eix yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo gorngv mbuo taux Meiv-Guoqv deic-bung daaih hnangv yie gorngv nor, mbuo hnamv gaax zinh ndaangc mbuo zungv maiv yietc nyungc taux naaiv Meiv-Guoqv deic-bung daaih naaic. Mv baac ih zanc mbuo maaih nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Mbuo maaih hnyouv mv haih buangv hnyouv buangv eix nyei oc. Mv baac cuotv liuz mbuo maaih Yesu Giduc, mv gunv gorngv mbuo maaih camv maaih zoqc, mbuo mangc dieh norm deic-bung oc, ninh mbuo maaih Yesu maaih nyungc-nyungc, maaih camv maaih zoqc, ninh mbuo haih buangv hnyouv buangv eix weic zuqc ninh mbuo maaih Tin-Hungh. Meiv-Guoqv deic-bung oc benx butv zoih jiex nyei deic-bung. Jiex daaih norm hnoi oc, yietc hnoi hnangv ninh mbuo longc nzengc 4 billion nyaanh maaiz ga'naaiv bun doic yiem internet oc. Naaiv lungh ndiev naaiv ninh mbuo hnamv zaaic nyaanh, mbuo mienh nyei waac zungv maiv maaih gorngv taux billion naaic. Lungh ndiev ndongc naaiv oc. Mv baac mienh jaa zoux, ninh mbuo jaa hnyouv kungx, jaa mv maaih njien-youh yiem Meiv-Guoqv deic-bung naaic. Mbuo haiz jiex haaix dauh mienh mbuo buangh zuqc gorngv, Yie gengh maaih njien-youh gorx. Mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh mbuo haiz hnangv nor gorngv nyei fai? Duqv haaix nyungc ndongc haaix camv oc, jaa camv jaa kungx, jaa camv oc jaa haiz hnyouv huaang, jaa maaih jaa nzauh. Cuotv liuz ninh maaih Yesu Giduc zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Maaih njien-youh mienh hnangv nor, kungx dongh naaiv hnangv. Da'nyeic nyungc oix bun mbuo mangc taux biei nyungc hnyouv. Mbuo oix bun maaih njien-youh, mbuo zuqc maaih naaiv deix biei nyungc hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Biei nyungc hnyouv bun Yesu nyei mienh maaih njien-youh. Da'yietv nyungc hnyouv oc, Yesu mienh oix zuqc maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv cingx maaih njien-youh. Mbuo zuqc maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv cingx maaih njien-youh. Matv^taai Sou 5 zaang 7 yiemc gorngv, korv-lienh mienh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix korv-lienh ninh mbuo, korv-lienh dongh maiv zic duqv ninh mbuo korv-lienh wuov deix. Naaiv mv zeiz gorngv yie korv-lienh mienh, Tin-Hungh ziouc korv-lienh yie, mv zeiz oc. Naaiv eix leiz naaic, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo liuz, mbuo korv-lienh mienh. Naaiv mbuo buatc taux maaih mienh haih hnyouv ngorc taux Tin-Hungh, maaih mienh haih maaih hnyouv zoux cing-nzengc, maaih mienh haih, mv baac mv maaih hnyouv korv-lienh mienh yaac maaih nyei. Ninh mbuo maaih hnyouv ngorc taux Tin-Hungh mv baac mv korv-lienh mienh yaac maaih nyei oc. Yaagorpc Sou 2 zaang 13 yiemc gorngv, haaix dauh maiv korv-lienh mienh, taux siemv zuiz wuov zanc Tin-Hungh ziouc maiv korv-lienh wuov dauh. Korv-lienh mienh nyei sic hingh jiex dingc zuiz nyei jauv. Naaiv mbuo buatc taux korv-lienh mienh nyei mienh haih buatc ninh mbuo ganh yiem mienh buangh zuqc nyei sic. Naaiv hnangv nor, mv zeiz gorngv meih buatc mienh buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc sic, buangh zuqc hnyouv maiv a'hneiv. Mv baac haih korv-lienh nyei mienh, meih buangh mienh, meih buatc mienh buangh zuqc nyei sic naaic, meih haih zieqv duqv gorngv, se gorngv yie yiem naaic sic nor, yie hnangv nor oix mienh korv-lienh yie, yie ziouc hnangv wuov nor korv-lienh mienh. Maaih deix mienh yiem mbuo jiu-baang oc, mbuo buatc taux mbuo mv hiuv duqv korv-lienh nyei jauv. Hnangv yie gorngv nor, jiu-baang naaiv mv zuqc yie gorngv taux oc. Haaix dauh mienh mv longx heuc ninh mingh mangc naaic mv zuqc. Yiem naaiv jiu-baang mbuo daux gaux mbuo haiz nyei oc. Mbuo ganh zuqc ginv mingh mangc, weic zuqc mbuo maaih hnyouv korv-lienh mienh, mv zeiz gorngv mbuo mingh buic gong. Haiz haaix dauh mienh gorngv ninh mbuo mv longx oc, mbuo mingh mangc duqv, mbuo hiuv duqv ninh mbuo dorngx nyei, heuc mingh mbuo, ninh mbuo gorngv, yie mbuo maaih qangx mingh mangc mbuo, ninh mbuo kungx nyei fai? Ninh mbuo kungx nor mbuo mingh mangc daaih ninh mbuo. Mv zuqc maaih mienh jiu-baang oix zuqc yuoqc mbuo, mv zuqc maaih mienh heuc mbuo mingh oc, weic zuqc mbuo maaih hnyouv korv-lienh mienh. Mbuo zieqv duqv gorngv se gorngv mbuo yiem mv norm dorngx oc, mbuo yiem ninh mbuo yiem nyei dorngx oc, yiem ninh mbuo yiem nyei qangx, yiem ninh mbuo yiem nyei sic, mbuo oix mienh hnangv nor fih hnangv nyei. Mbuo nyei m'zing naaic haih mangc duqv buatc taux mbuo ganh yiem dongh ninh mbuo yiem nyei dorngx. Mv nyungc mienh naaiv, naaiv naaic Singx Lingh oc, benx yietc nyungc biouv oc. Maaih hnyouv korv-lienh mienh naaic Singx Lingh nyei biouv. Mbuo sienx Yesu maaih Singx Lingh yiem hnyouv nyei mienh nor, mbuo se haih maaih hnyouv korv-lienh mienh. Sorng mbuo mv sienx Yesu, mv maaih Singx Lingh yiem hnyouv zoux gong nyei mienh, mbuo mv maaih hnyouv korv-lienh. Mienh buangh zuqc kouv naanc, mbuo corc a'hneiv mienh buangh zuqc nyei sic hnangv. Singx Lingh zoux nyei nyungc biouv hnangv, korv-lienh mienh zoux cuotv daaih oc. Korv-lienh mienh mv daan yiem hnyouv hnamv hnangv. Naaiv mbuo buatc taux zoux cuotv daaih. Hnangv yie gorngv taux nor, naaiv maaih camv nyei mbuo hnamv taux naaiv naaic Singx Lingh, mv daan gorngv Singx Lingh biouv korv-lienh mienh naaic, mbuo buatc oc, korv-lienh mienh naaic mv zeiz gorngv oc, hnangv gorngv, mv zeiz gorngv mbuo a'hneiv mienh zoux nyei zuiz. Maaih deix mienh gorngv, o, hnangv nor Ging-Sou heuc mbuo zuqc korv-lienh mienh, mienh zoux zuiz mbuo yaac korv-lienh gorngv mienh. Korv-lienh mienh mv zeiz gorngv a'hneiv ninh mbuo zoux nyei zuiz, mv zeiz gorngv cong ninh mbuo zoux zuiz, mv zeiz gorngv bouc ninh mbuo zoux nyei zuiz. Mv baac zorqv mbuo gengh maaih hnyouv korv-lienh ninh mbuo nor, mbuo mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei en bun taux ninh mbuo nyei maengc. Naaiv yie gorngv naaiv hungh hec gorngv bun mbuo mangc fangx oc. Mienh hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc aqv. Mbuo gengh korv-lienh ninh mbuo nor, mbuo sueih binc ninh mbuo mingh weic zuqc mbuo mv oix gorngv haaix nyungc mbuox ninh mbuo, weic zuqc mbuo mv oix mun ninh mbuo hnyouv fai mbuo gorngv zaqc mbuox ninh mbuo gorngv mbuo hungx jienv ndortv deic nyuoqc aqv. Liemh mbuo zuqc simv nqoi, zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih. Sorng mbuo buatc mbuo fu'jueiv hungx jienv yangh jauv mingh ndortv mbaengx oc, mbuo gorngv sueih binc ninh mbuo mingh, yie mv oix bun ninh mbuo hnyouv mun, mv oix bun ninh mbuo qiex jiez yie, mv oix bun ninh mbuo mun hnyouv, yie sueih binc ninh mbuo ndortv mbaengx, mv zeiz oc. Mbuo fu'jueiv mbuo nauc nauc nyei heuc ninh mbuo, mbuo donv ninh mbuo, mbuo kuinx ninh mbuo mingh taux wuov mbuo hnangv nor zoux baac heuc ninh mbuo mv duqv mingh ndortv mbaengx. Jiu-baang yaac hnangv nor, korv-lienh mienh naaic mbuox ninh mbuo, mbuo mv duqv baamz zuiz ndortv deic nyuoqc. Sorng mbuo haih hnamv duqv taux nor, yie gorngv mbuox mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. M'deix mienh mbuo gorngv, o, naaic ninh gengh hnamv yie mbuo nyei, mv oix yie mbuo ndortv deic nyuoqc. Naaic gengh jienv gorngv mbuo maah, korv-lienh mienh mv zeiz gorngv a'hneiv ninh mbuo zoux nyei zuiz, mv zeiz gorngv bouc ninh mbuo zoux nyei zuiz, mv baac maaih hnyouv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en yiem ganh nyei maengc. Mbuo sai oc, yie mv baac gorngv mv zeiz Tin-Hungh nyei en nor, yie mv baac yiem dongh ninh yiem nyei. Yie mv baac haih zoux dongh ninh zoux nyei. Yie mv baac haih piatv dongh ninh piatv nyei. Hnangv nor mbuo sai maaih hnyouv korv-lienh mienh weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv cuotv liuz Tin-Hungh nyei en yiem mbuo nyei maengc, mbuo ginv yietc dangv dorngc hnangv oc. Yietc hnyangx yie mbuo mingh nzunc wuov ndiev dongh mienh mbuo heuc Good News Rescue Mission oc. Naaic dongh mienh zoux dorngc mienh zuqc mingh wuov yiem wuov fai mienh mv maaih biauv yiem zuqc mingh yiem dorngx. M'deix mienh naaic mv zeiz dauh dauh zinh ndaangc hnangv nor. Zinh ndaangc maaih ziex dauh zoux gong longx nyei mienh, ziex dauh maaih mengh hoc nyei mienh. Mv baac maaih yietc kang ninh mbuo zoux dorngc, mingh taux yietc kang zoux dorngc. Maaih dauh mienh yie gorngv yie mv haih la'kuqv, dauh mienh zingh ginx ninh gorngv zinh ndaangc naaic ninh zoux gong naaic maaih mengh hoc gong, ninh maaih MBA naaic, yie mbuo laaic duqv gorngv jaax nziaauc, meih maaih MBA naaic meih gorngv haaix naaic yiem naaiv nyungc dorngx? Naaiv mienh mv maaih biauv yiem nyei dorngx, mienh guangc in nyei dorngx, meih haaix naaic yiem naaiv? Ninh gorngv zinh ndaangc ninh jiez gorn zoux gong, gong maaih ziex nyungc nyauv, hopv diuv, hopv diuv diuv daaih nyauv daaih oc, liuz nzuonx hnoi hmuangv doic sic, hmuangv doic maaih sic daaih liuz auv guangc liuz, hmuangv guangc daaih liuz ndortv auv liuz, hopv diuv oc, ndortv gong liuz, za'naaic mv maaih dorngx yiem, yietc kang za'kang dorngc jiex leiz liuz, za'naaic Zuqc yiem naaic mingh wuov loh fai mingh naaic yiem, ninh ginv mingh naaic yiem guangc in nyei dorngx. Nor zorqv mbuo buatc taux ninh mbuo, se gorngv mv zeiz Tin-Hungh nyei en nor, mbuo mv baac haih ginv zoux yietc dorngx yietc kang hnangv, yietc kang jiex yietc kang, yietc kang jiex yietc kang, mbuo nyei maengc baac hnangv nor. Weic naaiv mbuo buatc jien-jiemc naaiv oc, jien-lueic maiv biauv naaic, mbuo mv baac hnangv Tin-Hungh nyei en mbuo maaih dorngx yiem. Mv baac mv maaih eix leiz gorngv mbuo hngongx gorx buatc ninh mbuo oix hopv ga'naaiv, oix waaic ga'naaiv, mbuo goiv cunv nyaanh ninh mbuo. Mbuo mv zoux naaic oc. Mv baac mbuo yaac zuqc bieqc hnyouv gorngv mbuo zuqc korv-lienh ninh mbuo nyei, weic zuqc ninh mbuo cuotv liuz Tin-Hungh nyei en, mbuo mv baac haih hnangv nor nyei. Mbuo nyei biauv mbuo bungx jienv naaiv, maaih deix gorngv juangv gorx nyei buoz namx gorx mv haih nyienz nzung oc. Mbuo hnamv gaax yiem ga'nyiec ka'ndau nyei mienh oc, mv maaih biauv yiem wuov deix ni. Zeiz oc, mbuo mv zeiz a'hneiv ninh mbuo zoux nyei waaic sic, mv baac maaih hnyouv korv-lienh. Naaiv kuinx ninh mbuo, heuc ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, heuc ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Maaih hnyouv korv-lienh nyei mienh naaic, oix zuqc nuqv ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv oc. Naaiv gengh zien maaih hnyouv korv-lienh hnangv nor. Mv zeiz nor mbuo tengx ninh mbuo oc, hnangv nyungc zeiv oc, hnangv Janx maiv biauv, Janx mbuo bun nyaanh ninh mbuo oc, ninh mbuo dorh mingh maaiz in fai maaiz diuv mi'aqv, aengx hoic ninh mbuo. Maaih hnyouv korv-lienh naaic mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh jauv. Janx zanc-zanc faaux naaiv jiu-baang daaih tov nyaanh oc. Tov nyaanh yie mbuo gorngv, Ov, mbuo tov nyaanh oix guangc in, mingh ndiev guangc in nyei dorngx. Ninh mbuo mv oix mingh oc, weic zuqc mbuo faaux daaih tov nyaanh hnangv. Ninh mbuo mv zeiz oix yienc, oix yiem gu'nyuoz yienc, oix minc zinh tengx dangh ninh mbuo. Da'yietv nyungc oc, mbuo zuqc maaih hnyouv korv-lienh mienh. Da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc, Yesu nyei mienh oc, oix zuqc maaih cing-nzengc nyei hnyouv cingx maaih njien-youh. Cing-nzengc nyei hnyouv naaic hnangv nor, Matv^taai Sou da'5 zaang da'8 yiemc gorngv, maaih cing-nzengc nyei hnyouv wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc ninh mbuo duqv buatc Tin-Hungh. Maaih cing-nzengc nyei hnyouv. Maaih cing-nzengc nyei hnyouv nyei mienh haih mangc duqv cing-nzengc nyei Ziouv. Mv maaih cing-nzengc nyei hnyouv nyei mienh aah, mv maaih cing-nzengc nyei mienh aah, mv haih buatc cing-nzengc. Hnangv nor mbuo zuiz-mienh oc, mbuo hnangv naaiv duqv cing-nzengc nyei hnyouv. Hipv^lu Sou 12 zaang 14 gorngv, oix zuqc longc hnyouv caux zuangx mienh horpc fim dongh eix nyei yiem, yaac longc hnyouv zoux cing-nzengc mienh. Haaix dauh maiv cing-nzengc, maiv haih duqv buatc Tin-Hungh, fai gorngv maiv haih duqv buatc Ziouv. Tin-Hungh se cing-nzengc, zuiz-mienh hnangv haih buatc cing-nzengc Tin-Hungh oc. Nduqc nyungc mbuo haih zoux naaic, sienx kaux Yesu Giduc. Sienx Yesu zoux nyei gong, mbuo hnangv naaiv duqv njoux oc. Sienx Yesu, sienx Yesu, Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Zaangc Diex mangc mbuo oc, mv buatc mbuo zoux nyei, mv baac buatc ninh Dorn Yesu Giduc nyei cing-nzengc nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Tin-Hungh nyei mangc oc, Tin-Hungh mangc buatc mbuo naaic, buatc ninh nyei Dorn Yesu Giduc zoux nyei gong. Mbuo mienh nyei waac gorngv caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo hnangv naaiv caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, mbuo zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv zoux gong, yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei maengc haih ziangh Singx Lingh nyei biouv. Duqv zipv Tin-Hungh nyei njoux en nyei mienh oc, mbuo se haih zieqv duqv naaiv. Naaiv naaic nyungc jienv gorngv, mv gunv maaih cong-mengh, mv baac mv maaih cing-nzengc nyei hnyouv, mv haih duqv buatc Tin-Hungh. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo, maiv zeiz gorngv mbuo bieqc hnyouv taux, mbuo hiuv duqv taux, weic zuiz torngv jienv mbuo oc, mbuo mv haih buatc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Hnangv nor nor mbuo zuqc bun Tin-Hungh oc, cing-nzengc nyei doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, nzaaux mbuo nyei zuiz benx cing-nzengc daaih. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv yiem loz-ngaengc waac, Tin-Hungh fiev ninh nyei lingc yiem la'bieiv. Mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv naaic nyei oc. Tin-Hungh longc ninh nyei buoz fiev lingc yiem la'bieiv daaih bun I^saa^laa^en Deic-Bung mienh nyei fingx. Mv baac Tin-Hungh mbuox Ye^le^mi oc, ninh gorngv, yiem naaiv mingh yie mv fiev lingc yiem la'bieiv. Yiem naaiv mingh yie oix fiev lingc yiem mienh nyei hnyouv. Weic naaiv oc, yiem Siang-Ngaengc Waac mbuo buatc oc, mv gunv Ging-Sou ninh gorngv mienh zieqv duqv Tin-Hungh nyei, ninh mv zaangc Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh nyei lingc fiev jienv yiem mienh nyei hnyouv, yiem lomc ndo jiex nyei lomc mienh. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv meih oix zoux ndeic mbu'ziex nzong haih duqv nzengc, meih oix zuangx ga'naaiv ndongc haaix camv haih duqv nzengc. Mv baac mienh nyei ga'naaiv nor meih mv dungx mingh gaeqv, mv dungx mingh mauv, mv dungx mingh mueic jieqv, mv dungx mingh nimc. Naaic ninh mbuo hnangv naaiv hiuv duqv naaic, naaic mv maaih lingc mv maaih leiz oc. Haaix dauh jiez gorn mbuox ninh mbuo naaic oc? Weic zuqc Tin-Hungh fiev jienv lingc yiem ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo hiuv duqv nyei. Yiem lomc zaangc mienh ninh mbuo corc mv hiuv duqv zuqv lui-houx nyei mienh, ninh mbuo yaac hiuv duqv naaic nyei. Weic zuqc hnyouv Tin-Hungh fiev jienv lingc. Ging-Sou ninh gorngv, yiem loz-ngaengc waac ninh gorngv, yie oix bun ninh mbuo maaih siang-hnyouv. Siang-hnyouv oc, haih duqv siang-hnyouv naaic, weic zuqc mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Corc mbuo mv benx siang-yungz jiex daaih mienh, mbuo mv maaih siang-hnyouv. Hnangv nor mbuo mv maaih haih maaih cing-nzengc nyei hnyouv cuotv liuz mbuo duqv benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Cing-nzengc naaic mv maaih zuiz oc, mv maaih orqv nyei, mv maaih beih zaqc hnyouv njuotv nyei. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih fioux mbuo nyei hnyouv benx cing-nzengc daaih. Mbuo oix maaih njien-youh orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc oc, maaih cing-nzengc nyei hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Maaih nyungc hnyouv yiem mbuo maengc, mbuo maaih njien-youh oc. Yesu gorngv da'faam nyungc oc, Yesu mienh oix zuqc maaih Kuinx mienh zoux horpc nyei hnyouv cingx maaih njien-youh. Matv^taai Sou da'5 zaang da'9 yiemc gorngv, kuinx i bung mienh zoux horpc daaih maaih baengh orn wuov deix maaih njien-youh, weic Tin-Hungh oix nyiemc ninh mbuo zoux ninh mbuo nyei naamh nyouz. Tin-Hungh naaic ninh mv oix bun mbuo mv horpc orqc. Kuinx mienh zoux horpc. Mienh mv horpc naaic, i bung mv horpc, mbuo kuinx mienh naaic, nda'haaix maaih dauh zoux dorngc Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou, fai i dauh zoux dorngc Tin-Hungh waac Ging-Sou, haih kuinx duqv mienh daaih horpc orqc, weic zuqc ninh mbuo haih buatc gorngv ninh mbuo i dauh dorngc Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo i dauh nyiemc Tin-Hungh nyei waac, i bung nyiemc ninh mbuo dorngc nyei jauv, fai haaix bung dorngc haaix bung nyiemc orqc. Hnangv nor nor, dongh deix mienh bun cing. Se gorngv orqc, yie mv sienx Yesu mienh, mienh mv horpc orqc, baan duqv mienh mv horpc, bun mienh maaih sic, bun ninh mbuo mv duqv kouv. Naaic mv sienx Tin-Hungh mienh nyei hnamv orqc. Mv baac zorqv maaih Tin-Hungh nyei hnamv naaic mv zeiz hnangv nor. Maaih Tin-Hungh hnamv naaic oix zuqc kuinx i bung mienh horpc hnyouv daaih. Yie mv hiuv duqv mbuo hnangv nor, buangh zuqc mienh mv horpc hnyouv naaic mbuo hnangv nor. Mv baac mbuo nyei hnyouv buatc mienh mv horpc hnyouv naaic mbuo oix maaih kuinx ninh mbuo nyei fai? Kuinx naaic mv zeiz gorngv yie caux meih muoz-doic gauh cien deix, meih dorngc deix mv baac mv daaih tengx cong deix meih, bouc deix meih, mv zeiz orqc. Kuinx mienh horpc naaic maaih eix leiz gorngv orqc, meih buatc Tin-Hungh nyei waac hiuv duqv hnangv nor gorngv. Tin-Hungh waac zoux meih cunx ndorqc. Zuqc fai dorngc Ging-Sou nyei waac, da'hnangv mbuo nyei jiu-baang nor. Mbuo nyei jiu-baang haaix buonc mienh caux haaix buonc mienh maaih sic fai haaix dauh mienh caux haaix dauh mienh maaih sic, mv gunv muoz-doic cien-ceqv fai naaic mv jienv. Weic zuqc Yesu nyei nziaamv gauh jienv jiex, weic zuqc mbuo sienx Yesu, Yesu nyei nziaamv naaic gauh jienv jiex ih muoz nyei nziaamv, gauh jienv jiex domh mienh fu'jueiv nyei nziaamv. Naaic nziaamv-fei hnangv orqc, mv baac Yesu nyei nziaamv naaic gauh jaaix jiex, gauh jienv jiex mbuo nyei maengc. Zuqc dorngc naaic yiem Tin-Hungh nyei waac gorngv orqc, hnangv nor mbuo maaih sic nor, yiem mbuo jiu-baang orqc, mbuo kuinx i bung horpc daaih nor, mv deix mienh maaih sic daaih, mv nyei muoz-doic lorqc. Mv baac mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv. Ging-Sou hnangv nor gorngv liuz mbuo gorngv naaiv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh waac. Se gorngv ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh waac, meih kuinx duqv i bung horpc hnyouv daaih nor, meih maaih njien-youh weic zuqc meih maaih hnyouv ei jienv Tin-Hungh nyei waac kuinx ninh mbuo. Mv zeiz gorngv mienh zoux dorngc orqc, muoz-doic dorngc haaix baac caux jienv ninh mbuo zoux dorngc. Mienh zoux zuiz mbuo yaac caux jienv mienh zoux zuiz orqc, zuqc dingc zuiz fih hnangv nyei hnangv nor naaic. Yiem mbuo jiu-baang yie hnamv gorngv mbuo hoqc duqv Ging-Sou ndongc naaiv lauh orqc, hnamv daaih mbuo mv zeiz dongh nyungc jiu-baang. Mbuo nyei cien-ceqv naaic jienv jiex naaic weic zuqc Yesu nyei nziaamv, benx mbuo gengh cien benx Yesu nyei naamh nyouz. Mv zeiz baamh mienh nziaamv-fei. Mv daan hnangv, zorqv zuqc dorngc orqc, mbuo buatc maaih sic yiem mbuo jiu-baang naaic zuqc dorngc, mv gunv muoz-doic fai muoz-doic zuqc dorngc naaic Ging-Sou nyei waac gorngv mbuox mbuo zoux mbuo cih cunx ndorqc. Hnangv nor mbuo dorh daaih gorngv naaic, maaih njien-youh nyei mienh dongh naaic aqv. Naaiv naaic mbuo buatc fih hnangv nyei lorz qangx longc qangx daaih kuinx mienh dongh mv horpc nyei sic. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux orqc, mouz laanh mienh, mbuo nyei gong orqc, kuinx mienh. Naaiv naaic mbuo mv zeiz gorngv kuinx aqv, kuinx mienh zoux zuiz orqc. Weic zuqc ninh mbuo mv horpc naaic, maaih dauh mienh zoux zuiz fai i dauh zoux zuiz ninh mbuo sai mv horpc. Kuinx ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz aqv. Naaiv naaic hnangv nor, meih maaih njien-youh mienh naaic, meih zuqc maaih hnyouv kuinx mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Da'feix nyungc orqc, da'feix nyungc Yesu mienh oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux cingx maaih njien-youh. Matv^taai Sou da'5 zaang orqc, maaih nyungc hnyouv orqc. Matv^taai Sou da'5 zaang da'10 yiemc gorngv, weic zoux ei Tin-Hungh nyei eix zuqc mienh zoux doqc wuov deix maaih njien-youh. Meih mbuo sienx Yesu mienh oix maaih njien-youh oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux cingx maaih njien-youh. Mv gunv gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux zuqc mienh zoux hoic mbuo, mbuo yaac maaih njien-youh weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo. Mienh zoux hoic meih mbuo nyei ziouv, ninh mbuo yaac zoux hoic mbuo fih hnangv nyei. Maaih deix mienh ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo mv oix diev yaac weic Tin-Hungh. Bide ninh gorngv, mbuo duqv njoux mv daan gorngv weic mbuo duqv njoux hnangv, mv baac duqv buonc caux Tin-Hungh diev kouv. Mbuo oix zuqc a'hneiv nyei se gorngv orqc, weic mbuo ei jienv Tin-Hungh zuqc mienh zoux doqc mbuo, zuqc mienh gorngv doqc mbuo, zuqc mienh gorngv hoic mbuo naaic, mbuo maaih buonc caux Tin-Hungh siouc kouv. Mbuo mv zeiz gorngv weic zuiz orqc mienh zoux hoic mbuo. Se gorngv mbuo weic zoux zuiz daaih mienh gorngv hoic mbuo, mbuo daaih ndaam mbuo zuangx mbuo siou nyei. Zuqc mienh zoux doqc maaih njien-youh. Maiv zeiz zoux doqc weic mbuo baamz zuiz, maiv zeiz zoux doqc weic mbuo zoux dorngc, mv baac weic zuqc zoux doqc weic mbuo gan longx Tin-Hungh. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo mangc taux orqc, Da'yietv Bide Sou da'3 zaang 14 ninh gorngv, mv baac maiv gunv meih mbuo weic zoux horpc nyei jauv zuqc siouc kouv, meih mbuo ziouc maaih orn-lorqc. Naaiv gengh zien nyei orqc. Oix zuqc bieqc hnyouv gorngv orqc, mv zeiz nyungc-nyungc dongh mienh zoux doqc bun mbuo nyei, bun mbuo duqv njien-youh. Weic zuqc maaih nyungc baav sienx Yesu nyei mienh orqc, zoux nyei sic naaic mbuo ganh zoux daaih hoic zuqc mbuo ganh. Nyungc baav zoux nyei sic mienh hoic zuqc mbuo, mbuo zoux nyei zuiz zoux nyei sic naaic, mbuo buatc zoux dorngc Tin-Hungh hoic zuqc mbuo ganh orqc. Mv zeiz gorngv nyungc-nyungc mbuo mienh zoux nyei naaic hoic zuqc mbuo. Naaiv jienv gorngv zuqc mienh zoux doqc duqv njien-youh oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh. Sorng mbuo gan jienv Tin-Hungh zuqc mienh hoic oc. Yiem dieh norm deic-bung oc, ninh mbuo gengh gan longx Tin-Hungh nyei zuqc hungh jaa hoic. Wuonx jienv loh ninh mbuo yaac maaih njien-youh nyei. Weic zuqc ninh mbuo zoux weic Ziouv, ziouc maaih njien-youh weic zuqc ninh mbuo duqv Tin-Hungh gunv ninh mbuo nyei maengc. Se gorngv yiem mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo hiuv duqv mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei, liuz mienh zoux hoic mbuo, mbuo gengh maaih njien-youh yiem mbuo maengc nyei. Maaih hnyouv ngorc Ziouv nyei mienh, maaih hnyouv ngorc yungz lingh wuonh nyei hnaangx. Hnangv Singx Nzung Sou ninh gorngv nor, ninh gorngv, Singx Nzung Sou ninh gorngv, Singx Nzung Sou 63 zaang da'yietv mingh taux da'betv naaic, ninh gorngv taux mbuo ngorc Ziouv naaic hnangv nor. Yie mv hiuv duqv mbuo haaix dauh ngorc jiex hnaangx nyei mienh, yaac mv hiuv duqv gorngv mbuo ngorc jiex wuom nyei mienh. Ih jaax hnoi nor, cuotv liuz mbuo baac zei nor, mbuo mv hiuv duqv orqc. Jiex daaih yie njaaux taux hoc dauh, yie gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc zei weic ngorc nyanc nyei ga'naaiv. Liuz nzunc hnoi nor, bun mbuo ngorc taux Ziouv, zei ngorc mv nyanc hnaangx weic bun mbuo ngorc Ziouv. Nzunc baav mbuo baamh mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, mbuo zei naaic nor, weic zuqc hungh ndie-sai heuc mbuo zei hnangv. Gorngv taux zei ngorc orqc, taux mbuo nyanc Thanksgiving wuov muonz wuov, doix jienv muonz yie zuqc baeng nziaamv da'nyeic hnoi orqc. Zien-zien nor mv oix zei muonz oc, weic zuqc ga'naaiv camv gorngv kuh nyanc gorngv orqc. Mv baac muonz mv haih nyanc, weic zuqc njang ndorm zuqc baeng nziaamv, 12 norm ziangh hoc mv haih nyanc ndaangc naaic. So mv oix zei mv baac zuqc zei jienv, bun mbuo ngorc taux buatc la'hnaangx ndui-ndui, bun mbuo ngorc gorx hnangv nor. Mbuo nyei lorqc, mbuo buatc Ging-Sou yiem mbuo biauv, ziex buonv ziex nyungc Ging-Sou yiem mbuo biauv, mbuo buatc taux naaic mbuo ngorc taux hiuv duqv Tin-Hungh, ngorc taux Tin-Hungh nyei waac nyei fai? I^saa^yaa Sou 55 zaang da'yietv ninh gorngv, Ziouv gorngv, Jaang nqaatv nyei dauh dauh mienh aah! Daaih maah! Yiem naaiv maaih wuom. Maaih wuom maaih nyanc, jaang nqaatv nyei mienh. Mbuo kungx haih lorz duqv beuv yiem Yesu Giduc. Mbuo ngorc wuom ngorc hnaangx nyei mienh, yie gorngv taux lingh wuonh aac, beiv taux lingh wuonh nyei jauv. Mbuo lingh wuonh ngorc naaic, nduqc nyungc mbuo haih beuv naaic yiem Tin-Hungh, yiem ninh nyei waac Ging-Sou. Se gorngv maaih laanh mienh oc, mv duqv hopv wuom, mv duqv nyanc hnaangx lauh, zaih dangh ninh nziouv zanc ninh daic oc. Wuom nor meih mv duqv hopv nor gauh daic nziouv. Hnaangx nor mv duqv nyanc mv baac lauh deix nyei mv baac mv daic. Mv baac zaih dangh nziouv zanc mv duqv hopv wuom nyei mienh, mv duqv nyanc hnaangx mienh, ninh mbuo nyei sin daic aqv. Sienx Yesu mienh yaac fih hnangv nyei oc. Se gorngv ninh mbuo mv nyanc yungz lingh wuonh nyei hnaangx Ging-Sou nor, ninh mbuo lingh wuonh mv duqv, ninh mbuo mv doqc Tin-Hungh nyei waac, mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv dorh Tin-Hungh waac daaih longc yiem ninh mbuo maengc oc. Zaih dangh nziouv zanc ninh mbuo daaih ngorc hnaangx daaih hnangv nor. Mbuo buatc ninh mbuo jaic jienv mingh, jaic jienv mingh, mau jienv mingh, mau jienv mingh, zaih dangh nziouv zanc daaih zuqc daic oc. Mbuo buatc taux camv nyei, mv baac zien sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo gengh maaih hnyouv ngorc taux Tin-Hungh nyei. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yo^han Sou da'luoqc zaang 25 yiemc gorngv, Yesu mbuox ninh mbuo, Yie ganh se yungz maengc nyei nyanc hopv. Haaix dauh daaih lorz yie, wuov dauh yietc liuz maiv ngorc. Haaix dauh sienx yie, wuov dauh yietc liuz maiv nqaatv. Zien sienx Tin-Hungh mienh oc, duqv nyanc yungz lingh wuonh nyei hnaangx, yietc liuz mv ngorc. Zien sienx Yesu nyei mienh oc, ninh mbuo duqv hopv Yesu yungz maengc nyei wuom, yietc liuz maiv nqaatv. Maaih hnyouv ngorc Ziouv nyei mienh duqv buangv eix, kungx Yesu haih bun baamh mienh zanc-zanc buangv hnyouv buangv eix, zanc-zanc ngorc nyei haih duqv buangv. Naaiv mbuo buatc taux hnangv nor yie naaic gaax mbuo, maaih njien-youh nyei juoqc setv, maaih njien-youh nyei maengc, maaih njien-youh nyei hnyouv. Naaic hnangv haaix nor? Jiez gorn oc, yiem mbuo ngorc taux Tin-Hungh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yopv ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Yie maiv simv ninh nyei nzuih hatc nyei waac. Yie funx ninh nyei nzuih cuotv nyei waac gauh jaaix jiex qiemx zuqc longc nyei nyanc hopv. Yopv oc, ninh buangh zuqc kouv naanc kouv gorx, mv baac ninh gorngv, ninh funx Ziouv nyei waac naaic gauh jaaix jiex ninh nyanc yungz ninh sin nyei. Mbuo buatc ninh sin butv baengc, ninh fu'jueiv daic nzengc, ninh doic gorngv hoic ninh ziex nyungc. Mv baac ninh gorngv ninh funx Ziouv nyei waac, nyanc Ziouv nyei waac, longc Ziouv nyei waac. Ye^le^mi, mbuo buatc taux Ye^le^mi Sou 15 zaang 16 yiemc, da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'nyeic yiemc, hnangv cuotv hoqc cuotv seix gu'nguaaz zuqc hopv nyorx nor, mbuo zuqc hopv yungz lingh wuonh nyei nyorx. Hnangv Ye^le^mi gorngv, Yie nyanc Ziouv nyei waac hnangv nyanc kuv jiex nyei, gauh gaam jiex mueiz-dorngh Ziouv nyei waac bun taux yie. Mbuo cuotv liuz oc, zuiz-mienh zieqv duqv ganh liuz zipv Ziouv Yesu Giduc zoux ninh mbuo Ziouv. Cuotv liuz ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo qiemx zuqc nyei, ninh mbuo ngorc nyei. Yietc liuz ninh mbuo nyei maengc naaic dorh haaix nyungc baac yietc liuz maiv buangv hnyouv buangv eix. Yie mv zuqc gorngv taux mbuox mbuo, mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung mienh mbuo buatc duqv cing gorx. Buatc duqv cing gorx, ninh mbuo ngorc taux baamh gen nyei jauv ndongc haaix baac maiv haih buangv. Yietc douc maaih nyungc ngorc, yietc douc maaih nyungc ngorc, yietc douc maaih nyungc ngorc. Mv baac dongh buangv hnyouv buangv eix nyei mienh aeqv, dongh ninh mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem Yesu nyei mienh. Mbuo buatc mv maaih haaix nyungc daaih baeng zuqc ninh mbuo, mv maaih haaix nyungc daaih njaaux zuqc ninh mbuo, mv maaih haaix nyungc, ninh mbuo mv maaic, Janx nyei waac gorngv ninh mbuo mv maaic ninh mbuo lingh wuonh, weic zuqc ninh mbuo duqv minc zinh nyei ga'naaiv. Mbuo nyei lingh wuonh naaic jaaix gorx yiem mbuo nyei maengc oc. Naaic jienv nyei hnangv nor mbuo mbuo, hnangv ih hnoi mbuo hoqc taux nor, ngorc, maaih hnyouv ngorc taux Tin-Hungh. Yie mv haih gorngv heuc mbuo jiu-baang mienh zei oc, weic zuqc zei naaic Tin-Hungh heuc mbuo benx buonv-deic mienh ginv nyei. Mbuo zei jienv nyanc, weic bun mbuo sin ngorc daaih, bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zuqc ngorc Tin-Hungh hnangv mbuo nyei sin ngorc lai-hnaangx nor hnangv nor. Yie mv haih heuc mbuo jiu-baang mienh ziangh norm jiu-baang zei jienv mv duqv nyanc. Mv baac naaic oix bun mbuo ginv daaih hnangv nor ngorc taux Tin-Hungh. Sorng mbuo ginv zei nyei, mbuo mv maaih baengc deix mbuo zei deix naaic mbuo ginv zei jienv mv nyanc hnaangx. Liemh mangc gaax mbuo ngorc taux Tin-Hungh hnangv mbuo ngorc nor, mbuo haaix nyungc baac mbuo hnamv taux, mbuo buatc haaix nyungc baac jangx taux mbuo oix nyanc nyei ga'naaiv nzengc. Bun mbuo hnangv nor ngorc gau Tin-Hungh liuz, buatc haaix nyungc baac mbuo jangx taux Tin-Hungh. Buatc haaix nyungc baac jangx taux Tin-Hungh en, buatc taux haaix nyungc baac jangx taux Tin-Hungh fuqv, buatc taux haaix nyungc baac jangx taux Tin-Hungh nyei zoux nyei gong yiem mbuo maengc. Mbuo mangc Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv hnangv mbuo lungh hnoi zanc mbuo mangc mba'hnoi buatc Tin-Hungh zeix daaih nyei, lungh muonz zanc mbuo buatc heix buatc Tin-Hungh zeix daaih nyei, nyungc-nyungc mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei buoz-dauh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hnangv nor ngorc Tin-Hungh nyei fai yiem mbuo nyei maengc oc? Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en. Tov Ziouv fioux yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih, bun yie mbuo maaih siang-hnyouv nyei mienh, bun yie mbuo maaih hnyouv ngorc Ziouv, ngorc zoux horpc Ziouv, ngorc zoux cing-nzengc, ngorc gan longx Ziouv, ngorc fu-sux Ziouv, ngorc zieqv duqv gorngv nduqc dauh Ziouv hnangv yiem naaiv baamh gen bun yie mbuo nyei hnyouv haih buangv hnyouv buangv eix. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv yie mbuo maaih nyei ziangh maengc, diemv-diemv dangh-dangh norm-norm ziangh hoc weic Ziouv bun daaih hnangv. Yie mbuo cuotv mingh dangh niouv jienv cie, haih nziangc zuqc jaax daic yaac maaih. Yie mbuo dangh butv baengc daaih liemh zeih daic yaac maaih. Maaih ziex nyungc haih hoic taux yie mbuo nyei maengc. Mv baac bun ih hnoi yie mbuo maaih nyei qangx, maaih nyei ziangh hoc bun yie mbuo mbenc ziangx daaih. Se gorngv ih hnoi yie mbuo duqv buangh Ziouv, bun yie mbuo benx dongh yietc nyungc mienh, dongh yie mbuo maaih njien-youh orn-lorqc weic yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Jiu-baang mienh ninh mbuo maaih ziex dauh yiem ninh mbuo maengc. Ninh mbuo yiem nyei ziex kang yiem ninh mbuo maengc. Ninh mbuo maaih ziex nyungc hnyouv. Ninh mbuo maaih ziex nyungc juoqc setv yiem ninh mbuo maengc. Mv gunv hnangv nor baac Ziouv meih hiuv duqv nzengc. Meih Singx Lingh longc meih nyei waac hnangv i maengx nzuqc laic nor nzopv taux mbungv-fim mbungv-daux, mangc taux nyungc-nyungc nzengc. Zaangc Diex, mv gunv yie mbuo maengc hnangv haaix nor, Ziouv meih hiuv duqv nzengc, meih mangc tong, meih mangc toux nzengc. Zaangc Diex, meih hiuv duqv yie mbuo nyei maengc, meih hiuv duqv yie mbuo ziangh nyei, hiuv duqv yie mbuo zoux nyei, hiuv duqv nyungc-nyungc. Meih hiuv duqv diuh diuh mba'biei yiem yie mbuo nyei m'nqorngv. Yie mbuo zungv mv haih hnamv zaaic, Zaangc Diex. Laengz zingh meih nyei en zingh meih ndongc naaiv cau fiem taux yie mbuo, bun yie mbuo gengh haih bungx hnyouv meih, bun yie mbuo haih bangc meih, bun yie mbuo haih buoqc zaangc meih, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.